Oke, sekarang gua akan main MLG flapy. Jadi ini tuh jadinya kayak Flappy Bird gitu, cuman kayak ada efek-efek gitu lah. Kayak beda-beda dikit. Jadi kayak ada apa gitu loh, nanti kayak ada jurus-jurus, skill-skill gitu. Dan juga game ini seru banget. Kalian harus coba. Oke, segitu aja dari gua. Segitu aja dari gua. Kalau pengen download bisa di Play Store, namanya MLG Flappy Bird. Dan jangan lupa subscribe, like, and share. Bye.